Le ronflement cauchemar des nuits de votre compagne et de vos voisins. Des chercheurs israéliens s'y sont intéressés de l'hôpital Soroka de Beersheva et auraient réussi à percer les secrets de ce mal qui toucherait un homme sur 20 dans le pays. Le ronflement serait tout simplement lié à un mauvais contrôle du rythme cardiaque qui se matérialiserait par des micro-arrêts du cœur durant la nuit, rendez-vous compte. Tous ces symptômes seraient dus en grande partie à la fatigue accumulée durant la journée et un manque évident de sommeil. Par ailleurs, certains ronflements pourraient causer des problèmes d'ouïe à celui qui le subit. En clair, messieurs les ronfleurs, dormez plus.